nou lor terin depi dernie eleksion e nou pas nou letan ekout bann sitadin. Se enn program dekout, se enn program de proximite. Nou pas nou letan al a la rankont de bann sitadin ki dir nou zot problem. Nou, atraver nou manifes elektoral, nou pe anvi vinn montre ki nou ena enn vizion modern pou levil, lafason de zere levil. Parski nou trouve ki ziska ler, bann dirizan dan bann minisipalite ti ena enn fason retrograd de zere. Deza, lafason kouma zot inn politiz bann minisipalite. Setadir, ki nou tande zordi, nou koz fran, zot. Ok? Setadir, ki zot inn dir, be, bann vilaz, ena enn kategori swadizan bann Morisien ki dan bann vilaz, e ena enn kategori bann dimoun ki viv dan lavil. An gro, apelon enn sa enn sa, lavil dirize par le MMM e le vilaz dirize par le MSM. Se enn fason retrograd. Nou pe politiz nou bann institision. Nou pe politiz nou bann kolektivite lokal kan nou pans koumsa. Dezieman, kan zot redwir lafonksion de la minisipalite, kouma mo dir, zis ramas salte, zis met lalimier, zis repar larout. Enn trwaziem fason, seki zot inn fer, zot pa met bann dimoun konpetan. Nou pran azordi enn dan bann pli gro problem ki lezabitan de Beau Bassin Rose Hill pe fer fas. Se lasirkilasion routier. Li vinn telman penib pou bann dimoun servi larout dan Beau Bassin Rose Hill. Mo pa pe mansionn kalite de larout, mo pe mansionn itilizasion de larout. Azordi, malerezman, nou bann dirizan, le kolektivite lokal, konpletman depase par lezevennman. Pa pe kapav trouv enn solision a la konzestion routier dan Beau Bassin Rose Hill. Nou get lari Van Der Merwe, enn lari de 2 kilomet, tou le gramatin, sistematikman, depi 7h30 gramatin ziska 9h, ou pou gagn 1,5 kilomet de bouson. Mem zafer lor Grande Route, depi Beau Bassin pou al ziska Rose Hill, 1,5 kilomet de bouson. Mem zafer lor lari Dokter Lesieur, li konpletman ranpli avek loto. Ki pe arive azordi? Seki pe arive azordi, se ki personn pa pe kapav amenn enn solision a sela, e ni bann abitan pe kapav dir stop a sa problem ki nou pe gagne dan lavil de Beau Bassin Rose Hill.